dalej. Co? Co robisz, czaje? A co robisz? A co na twoje daj? Maro, czaje kadeci. Ma sa ti na niyi. Maro, czaje pomagę paru, co tu robię? Co ty? Semnanie latenie czaje. Dziana ja wkęła. No. Dziana Wycina za cenitka. Wycina za ty. Kod do telefonu. Kajo telefonu, dane. Ole wyci. Halo, ty. Dawaj na te pewno czaje, same na te pewno. Daj sen. Wycina go. Dawała to easy taxi. Pójdzie po nią, Pójdzie po nią, złe. Chodź, Ja to. A to czaje. Babo! Babo! Jedna Mamo! dopadła, Babo, uścikał! Uścikał! a ucieka porod. Už rodí. Napadne po ňu. Pana, jaj, co je mam? Babo, chlał! Gdzie? To ja nie umrela. Tak ja żyję. Jak się teraz odpadło? Zmienieni. Jak popyta na mamą. Iredu! Jak popyta na mamą. Jak nie rób to czaje, nie bo mama kuka to odpadnie się tutaj. Patrz, babo. Nie, Patrz, babo, patrz. Tu se beszedni, babo, tak. Tak pri bolni sú nem chore. hej, Nie nic, nie nic. Nie mi nic. jak nie ty, jak czaje do, lebo aż hlawa boli od tebe. Co ty